Ja, Ragnar Magga, það sigur í kvöld. Hvernig líður þér? Mér bara líður bara eða það. Nei, hérna, bara sigur. Ég samt á því að við höfum gett betur. Vorum ekki að spila eins góða sókn og vildum. Þú höfum verið skapur í vörninni. En nú í rauninni, þið náðu að loka á þær sérstaklega fyrrihálík mjög vel varnarlega. Já. Voruð þið búin að undirbúa vel að mæta þeim? Fyrrihálíkinn? Já, ég meina aðal í fyrrihálík. Það bara kannski það sem við búin að leggja sér eitthvað. Það skilur sér bara. Já. Voruð þið með, var það dagskipunin að loka á svolítið í teikn? Komaði þeim í erfið skot og... Rauninni bara að hérna, halda pressunum á leikmönnunum og hérna, láta taka erfið skot og ekki opinn þú að það fengi nokkur en það skilaði sér Þið skorum alveg 42 stig í fyrriháleik en fóruðu síðan niður 16 í seinniháleik slökuðu þið bara á eða? Það getur sindið verið svolítið erfitt að móti verið sig þegar það svona mikill munur en hérna við reyndum bara að halda fram og gerðum það Bara ánægð með sigur? Ánægð með sigur, sigur